Аслӑ Мӑнкун эрни умӗн чылайӑшӗ чиркӗве кайса ҫылӑхсене каҫарттарас тӗллевлӗ. Хӑшӗ-пӗри чир-чӗр алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ турӗҫ. Чиркӳсенче ҫын йышлӑ пухӑннӑ. Ҫакӑ вара карантин тапхӑрӗнче сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑва улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра йышлӑ ҫын пухӑнса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чиркӳсемпе мечетсене, унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсемпе ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫитес канмалли кунсенче Христос чӗрӗлнӗ ҫутӑ куна кӗтсе илеҫҫӗ. Мӑнкуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Чунра ӗненӳ пулсан Турӑ кирек ӑҫта та курать, пулӑшать. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинче курса та хутшӑнма пулать. Шупашкарта иртекен литургийӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли ҫитес шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурӑра пуҫланать. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта масарсене ҫӳреме те чарнӑ. Ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан ӑна юлашки ҫула ӑсатма чи ҫывӑх ҫынсен кӑна пуҫтарӑнмалла. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп тапхӑр пырать. Ҫак вӑхӑтра килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар.